Les sirènes. Les sirènes chantaient. Là-bas, vers les îlots. Une harpe d'amour soupirait. Infini. Les flots voluptueux ruisselaient d'harmonie. Des larmes montaient aux yeux des matelots. Les sirènes chantaient. Là-bas, vers les rochers. Une haleine de fleurs languissait les voiles. Le ciel reflété dans les flots pleins d'étoiles versait tout son azur en larmes dénochées. Les sirènes chantaient, plus tendres à présent. Leur voix d'amour pleurait des larmes dans la brise, et c'était une extase où le cœur plein se brise, comme un fruit mûr qui s'ouvre au soir d'un jour pesant. Vers les lointains, fleuris de jardins vaporeux, le vaisseau s'en allait, enveloppé de rêves, et là-bas, vision, sur leur pâle des grèves, ondulaient vaguement des torses amoureux. Diaphane blancheur dans la nuit émergeant, les sirènes venaient, lentes, tordant leur queue, souple, et sous la lune, au long des vagues bleues, roulaient et déroulaient leurs volutes d'argent. Les nacres de leur chair sous un liquide émail chatoyaient, ruisselant de perles cristallines. Et leurs seins nus, cambrant leurs rondeurs opalines, tendaient lassivement des pointes de corail. Leurs bras nus suppliants s'ouvraient, immaculés. Leurs cheveux blonds flottaient, emmêlés d'algues vertes. Et le col renversé, les narines ouvertes. Elles offraient le ciel dans leurs yeux étoilés. Des lyres se mouraient dans l'air harmonieux. Suprême, une langueur s'exhalait des calices. Et les marins pâmés sentaient, lentes, délices, des velours de baisers se posaient sur leurs yeux. Jusqu'au bout, aux mortels condamnés par le sort, cœur fatal et divin, elles faisaient cortège. Et, doucement captif entre leurs bras de neige, le vaisseau descendait, radieux, dans la mort. La nuit tiède embaumait. Là-bas, vers les îlots, une harpe d'amour soupirait, infinie. Et la mer, déroulant ses vagues d'harmonie, étendait son linceul bleu sur les matelots. Les sirènes chantaient, mais le temps est passé. Des beaux trépas accueillis en les surtes sereines. Où l'on pouvait mourir aux lèvres des sirènes, et pour jamais dormir sur son rêve enlacé.